Anns a' bhidio seo, seallaidh mi dhuibh ciamar a bhios sibh a' clàradh iarrtas airson a' Mhòd Nàiseanta Rìoghail a' cleachdadh làrach-lìn an comain.co.uk. Agus mar sin, tha mi a' taidhpeadh a-steach an eisimpleir cunntas a chruthaich mi an seo, agus tha, mas e agus nach eil cuimhne agaibh air facal-faire agaibh, feuch an cleachd sibh an ciall a bh' air an sgrìn roimhe seo, fire mionas, clàraidh a-steach, air neo clic cuir fios gu agus cuir fios gu tè de na h-oifisean againn airson 's gun cuidich sinn sibh an àite gum bi cunntas dùbailte no mar sin air a chruthachadh. Mar sin dheth, tha mi a' dol a chliceadh air cuir ris farpais, agus tha diofar dhòighean lorg fhaighinn air an rud a tha sibh ag iarraidh. Ma tha fios agaibh air àireamh na farpaise, dh'fhaodadh sibh sin a dhèanamh. Ach an rud a tha mi a' dol a dhèanamh an-dràsta, tha mi a' dol a thoirt a chreids gu bheil mi a' cur a-steach farpaiseach airson seinn balach, 16 bliadhna gu 18 bliadhna a dh'aois, farpais beò, mar sin òigridh, agus so on a hit, agus mar sin dheth, tha mi a' dol a chliceadh, agus 's e S16, S16B a bhios mi a' cleachdadh anns an eisimpleir seo. Agus mar sin dheth, tha sin a' fiosrachadh, tha cosg 5 notaichean, cuir a-steach seo an fharpais, clicidh mi air mar sin, tha cosg 5 notaichean, agus mar a chì sibh, tha feum air trì lucaichean suas, no trì submissions, ceòl, eadar-theangachadh Beurla agus na faclan Gàidhlig fhèin. Tha, mar sin dheth, cuiridh mi a-steach ainm an seo. Agus a-nis, tha e uabhasach cudromach gum bi àireamh fòn ceart againn a ghabhas a ghlacadh seach dhuinn a' Mhòid, agus ma bhios àireamh fòn ùr aig cuideigin a tha gu bhith an coisean farpaiseach, no an coisean còisir, seach dhuinn a' Mhòid, no ma tha cuideigin gu bhith air làithean-saora is mar sin air adhart, feuch an tèid sibh air ais a-steach gu enter.ancomunn.co.uk agus gun cuir sibh an àireamh ùr a-steach ann a shin, gus am faigh sinn grèim oirbh ma bhios feum air a leithid seach dhuinn a' Mhòid, ma bhios cuideigin air dheireadh, mar eisimpleir. Co-là breith, tha mi a' dol a dhèanamh rudeigin nach eil fìor an seo, agus ainm son nochdadh sa phrògram. A-nis, cha leig sibh leas sgoil a thoirt seachad, faodaidh sibh, ach cha leig sibh leas sgoil ainmeachadh, agus tha mi a' dol a chur rud bhuatan a-steach seo, Aonghas MacAonghais, sgìre X, sin a bhiodh a' nochdadh anns a' phrògram agus 's dòcha fiosrachadh airson a' BBC agus mar sin air adhart. Tha mi a' dol a chliceadh mas fhìor an ceathramh bliadhna seach dhuinn a' Mhòid, is faodaidh sibh comharrachadh mar a bhios iomchaidh, a bheil an sgoilear ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, no a bheil feumalachdan a bharrachd aca, agus tha, ma tha iad a' faighinn taic bho Acadamaidh a' Mhòid, gu bheil sibh a' tuigsinn na riaghailtean agus an clàr-eagair, tha, gheibh sibh ann a shin, tha ciall an sin, clàr-obrach, clàr-eagair shuas ann a shin. Tha cead, ma tha sibh a' clàradh, toilichte gu bheil clàradh a' tachairt leis a' BBC, agus tha, gu bheil sibh a' tuigsinn na tha agaibh ri chur a-steach a thaobh lucaichean suas. Mar sin dheth, tha mi a' cliceadh air cuir a-steach, tha sin a-nis deiseil, tha mi a' dol a chliceadh air an ciall pàigh mar an seo, agus mar sin dheth, tha, nam biodh e iomchaidh, 's dòcha nach biodh, mas e farpais inbheach a th' ann, ach nam biodh e iomchaidh, faodaidh sibh comharra tìodhlaic no Gift Aid a chur air an òrdugh. Is ma chliceas mi air pàigh ann an seo, pàigh an-dràsta, bhiodh sin, tha, gar toirt gu duilleag PayPal. Tha, cha leig sibh leas cunntas PayPal, faodaidh sibh dìreach cliceadh air pay by debit or credit card, ach stadaidh mi a' bhidio mionaid an-dràsta son 's gun cuir mi sin air dòigh. Ok, tha an airgead air dòigh a-nis, mar sin dheth, mar a chì sibh, tha e ag ràdh a' feitheamh ri lucadh suas, mar sin dheth, clicidh mi air lucaichean suas, agus anns an dol-seachad, mas e, tha iarrtas airson neach òg a th' ann, cuideigin fo 18 bliadhna, cha leig iad leas ballrachd a' Chomuinn Ghàidhealaich a bhith aca, faodaidh e a bhith aca, tha e a' cosg 5 not sa bhliadhna, ach nam biodh cuideigin a' cur a-steach, can inbheach a' cur a-steach son seinn aon neach, mar eisimpleir, dh'fheumadh ballrachd bhliadhnail a bhith aca, agus ma tha iarrtas còisir ann, dh'fheumadh ballrachd a bhith aig a' chòisir fhèin, agus tha, mar a tha mar a tha sibh a' cruthachadh òrdugh, ma tha sibh ag iarraidh ballrachd a chur ris an òrdugh, chì sibh na diofar sheòrsaichean ballrachd a tha rim faighinn. Ach an-dràsta, tha mi a' cliceadh an seo, Luchdaichean Suas, is mar a chì sibh, tha trì faidhlichean a dhìth, tha an ceòl, an eadar-theangachadh Beurla agus na faclan Gàidhlig fhèin. Agus mar sin, seallaidh mi dhuibh, tha na faidhlichean an-dràsta, tha faidhlichean Word ceadaichte, cuideachd PDF, Open Document, agus airson a' cheòl fhèin, faodaidh iad a bhith mar dealbh cuideachd, JPEG, PNG agus mar sin air adhart. Ach tha sin agam deiseil far a' bhàta agus cuideachd tha iomchaidh àireamh nam farpais a chur air gach faidhle agus cuideachd ainm nam farpaiseach, a cheart cho math ri ainm an òrain fhèin. Tha gum bi sin anns na faidhlichean. Ach tha sin deiseil, sin agad an ceòl, tha na faclan, tha Beurla, an eadar-theangachadh agam an seo, agus tha, bu chòir gum bi sin agaibh, tha na faclan Gàidhlig, tha iad an sin. Mar sin, dùinidh mi Word, agus clicidh mi an seo, Cuir Ris, agus an ceòl an toiseach, tha siud a' dol a-steach an seo. An uair sin, tha na faclan, an eadar-theangachadh Beurla, Cuir A-steach, tha an eadar-theangachadh Beurla an sin, Cuir Ris, agus tha mi an-dràsta a' taghadh na faclan Gàidhlig, mar seo. Agus mar a chì sibh, tha e a' toirt dhut rogha an seo, nach fhaigh sibh air na faidhlichean atharrachadh agus dèidh leibh am putan uaine a chliceadh air. Agus mar sin, tha mi dìreach air siud a dhèanamh, agus bidh e a-nis a' feitheamh air neach-obrach againn a' toirt sùil air na faidhlichean, faic a bheil a h-uile càil mar as còir, agus tha, sin e, faodaidh sibh sùil a thoirt air, tha an iarrtas, tha an sin. Ach tha na faidhlichean uile air an cur a-steach an-dràsta, agus mar sin, mura h-eil an tuilleadh farpaisean agaibh ri cur a-steach air an son am-bliadhna, sin e, tha a h-uile càil deiseil. Tha sinn an dòchas gun tèid gu math leibh aig a' Mhòd, agus chì sinn, tha, anns an Dàmhair sibh.